Uçí bili Muhammad Dónor direct Kuran Córif edda gorim tuáñrar mati mati sudanir bái. Musolmanor maare boinore sudi sudanir bái. Welcome to HFTV Hafiz Sarkoni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome to HFTV. HFTV channel or torfóttu zoruri arek motta házir óiye onorar bái Hafiz Ayaz. Házir óiye onora agottú ekkán video deikkó. Yián óiye de ziyán añí onorare yar age ekkán video banailam, tinnúa manúic añárar Rohingya zati baf ar báiyain Teknafor Hábissara hoó de zaga yíanot mazé loi zaiyóre uggúa manúic mari félail, ar duwá manúic onora deikkíla. Tinnúa manúic accíl de endilla video daháiye. Héttu duwá manúic mari félaiye ze ekkán hoororé laçí loiyóre gutár, híyanor mazé rokto mokto. Onora kiyal gorí saiyó video wán. Hás gorí honó báiyain de zodi video wánoré oinno mikká share gorór, ódde óile onora WhatsApp group ot, yani Facebook ot, yani Twitter ot onora share gorí faribá already video yíanoré, video yíanor link oré. Kintu video wán esposto báfe dahá zafan gorí zodi WhatsApp ot onora share gorór dóile yó HD diyoré download goríba, onora esposto báfe video wán dahá zafan. Hoor yíanot mazé onora kissú kissú roktor asór mikká dahá zaiba. Añí beci rokto dahá zafan gorí nodi. Toi hattá ke manúic arek zon accíl de híbaró mari félaiye de. Toi fore zaiyóre uggúa manúic asé, ibáre ki hoó de, Musolmanor maare boinore folana dosana, baki Kuran uddá kuçi félaibo hoór, nauzubillah. Yíanor babote añáttu kemarat mazé specially afoijjé de wán, ze Kuran añárar sinar bútore asé, ze Kuran olla bóli 5 bosór foijjonto mehénnot goríyoré e Kuran ibáre sinar bútore loiyé, hé Kuran foijjonto kuçi félaibo hoó de. Te hás gorí añí aziya Bangladecór fottekta báiyoré onuród gorí de, fottekta báiyor hásottú request gorí de, zedún báiyain de añár ansolik bácare hotáre buzodda asó, onora bái ibáttu ainor maiddóme, yani onora chairman member ók, onora faron dóile bái añárar Rohingya bái ibáre ekto súrai diba, ibáre musibot tánottú uddár goríba. Dutiyo nomborot mazé añí hotá wán hoitó saiyum, zodi onora farot dóile fura Rohingya zator torfóttu añí uggúa Háfez Ayaz báiye fura Bangladecór añárar zati báiyaindóttu request gorír. Añárar hás gorí Bangladecór báiyaindóre becá beci cúkuriya gorí ar dua gorí foittó uggúa báiyaindóre, zendilla niki aziya edún maa boinain, edún baf báiyain añárar Bangladecór dec yíanot mazé ozome faijjé de. Ek decór manúic arek decót ozom on hoó de ekkán decór manúic cóhos hotá noó. Kiyá ekkán háfez hána, ebza hána, modorosa, yani iskul hoó de yíanot uddúa uggúa maye zodi tinnúa fua biya yían hoó de, e maa híbaye tinnúa fuaindóre kusailóre ki gorí nofaré, cói nofaré. Aziya edún Rohingyar kusail Bangladecór hókumotor cóot de yían házar házar lakó lakó koti cúkuriya añára Rohingya zate adai gorí kul gorí nofaribó. Tobú zará yíanoré berutte gorér, yíanoré obiudai gorér, yían baki tará Allar hañsé zuab dibó, yani tarár fol tará nize faibó. Toi e siccán Bangladecór báiyaindóttu, foittó uggúa báiyaindóttu request goittó saidde, onora ze honó maiddóme manúic ibáttu siccánoré ki gorí di loiba, bodola loibolla. Yián honó cúde Rohingya zatir hók noó, kulle Musolmanor hók. Zendilla niki Fransor mazé Allar nobir sóbi loiyóre oinno beruditi goijjíl, fura duniyar Musolmane siccánolla maittíl, onora sóge deikkó. Hás gorí aziya siccánolla bólire zedún onora Bangladecót báiyain asó de asó, añár hotáre buzódde ansolik bácare, onora beggúnore request gorí de ki, onora beggúnottu siccánolla maton zoruri dorhari. Onek zon Musolman óiyo dóile, yani non Musolman né ibá, naki Musolman, naki Yuhudi Kiristan, siccánollattú zasa gorí soónsa. Hás gorí iín hodún ódode Musolmanor bútotti. Buzí faijjó né báiyain ól? Aijja hodún ze zalem hókumote zulum goríyore Bangladecór zobinot mazé musáfer refuji boinné, endilla hodún koumore engori zulum gorón, gorón de gorón, aró ki hoó de? Kulle Musolmanor maa boinaindóre folana dosana. Nauzubillah, fúniyore beci birutto laiggé e siccán. Toi acá gorí de ki, foittó uggúa báiyainde Bangladecór hókumotor átot faro, yani chairman memberor átot faro, añár video wánoré foóñsai diba. Already zodi honíkkattú contact goittó mone hoór, en hoó dóile yó añár loiyóre contact gorí faribá. Añár video yíanot mazé añí title ot yani description ot mazé onora deiba, nombor ó di diyum. Honó báiyaindóttu zodi fotibad goittó mone hoór en hoó dóile onora already fotibad gorí faro fán. Kiyá e siccán Teknafor Hábissara de yían, añáre uggúa hoó de Teknafor Hábissarar maincé, eçé Malaysiat asé de héndilla uggúa maincé siccánoré zanaiyé de. Buzí faijjó né báiyain ól? Allar waste zaga ba zaga share goijjó. Musolmanor birude hotá hoiyé de yíanolla bóli óre. Zendilla niki Bangladecót mazé uggúa Kuranoré muttir ranor uore raikké de yíanolla bóli fura Bangladec mati uththíl. Aziya yíanolla yó fura Bangladec mati uçón sa foittó uggúa Muslimottu. Acá gorí báiyain buzí faijjó. Aij foijjonto honó báiyainde zodi channel ibáre subscribe no goró dóile, zotun notun ói táikko dóile, please subscribe gorí rakíba. Oinno uggúa báiyaindor hañsé share goríyore channel-or link attánoré foóñsai diba. Bái oró dawot di faron dóile channel ibát mazé loi aníba. Ar zedún báiyain añár already subscriber ar viewers ól asó, audience ókkol, onorá beggúnoré tehe dilor sáte cúkuriya ar dua, beca beci kúcir mubarek. Toi aññí e siccán dekíyore báiyain dile bordac no óiye, ze Kuran faáre no gorsé, doriyaye no gorsé, asmane no gorsé, háñttakka asman, háñttakka zobine no gorsé, Allar nobi janabe kerim sallallahu alaihi wasallame goiccé de endilla eggúa Kuranoré gurí félaibo hoór, kulla musolmanor birudi hotá hoódde, siyanolla onorá nizam mari táikko de, yián ekkán beci kúbi kothin hotá. Buzí faijjó né mor aziz báiyain ól? Acá gorír buzí faijjó, zodi golot solot sóo hotá óiye dóile Allar waste kema gorí diyó, aññí yó insán hísabe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. See you next time.